Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст уадзы Плиты Георгий байрайут. Абон стӕм марты Гаглойты Алан арфӕ ракодта не мбӕстаг сылгоймӕгтӕн ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбоны цытӕн. Сылгоймагӕн ирон ӕхсӕнады нусты дӕргъы кӕддӕриддӕр кады бынат ис. Бинонты рӕхыс хъахъхъӕнынӕй дарддӕр сымах ӕвӕллайгӕ архайут нӕ бӕстӕйы цардалы здӕхӕнты. Уе нувыд куысты фӕстиуджытӕ цӕстуынгӕ сты ӕмӕ бӕлвырддӕр ӕвӕрццаг ӕхсӕнадон царды. Цыфӕнды дӕсныйады дӕр бӕрӕг у уӕ сӕрмагонд ӕрмдзӕф. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын сӕрмагонд ӕфсӕддон операци архайджыты ныййарджытӕн. Уе гӕрон уарзт ӕмӕ фидар удыхъӕдӕй нӕ хӕстонтӕн сымах уӕвджыйӕ дӕр амал кӕнут удвидар ныфсы фӕсчъылдым. Ныллӕг кувын ӕмӕ удрӕбынӕй арфӕ кӕнын цардӕй чи ахицӕн, уыцы хъайтарты ныййарджытӕн. Ирыстоны зынаргъ сылгоймӕгтӕ мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар нӕниздзинад, фарн ӕмӕ сабырад, уе ввахс адӕмы цинӕй ӕфсӕст ут ӕппынӕдзух, загъдӕуы президенты арфӕйы. Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн Гаглойты Алан арвыста бирӕнымӕц арфӕйы телтӕ. Уый хыгъд Мосгордумӕйы депутат Сабина Цветкова ӕмӕ Уӕрӕсейы хӕстбарджын минӕвар ӕмкъай Наталья Кулахметовайы номыл. Уӕрӕсейы президенты цур сывӕллӕтты ӕмӕ адӕймаджы бартыл ӕвджиддартӕ Мария Львова-Белова ӕмӕ Татьяна Москальковайы номыл. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар ӕмкъай Владлена Мишустина ӕмӕ Уӕрӕсейы Дӕлцинады советы сӕрдар хӕдивӕджы ӕмкъай Светлана Медведевайы номыл. Афтӕ ма Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голикова ӕмӕ парламенты уӕлдӕр палатӕйы сӕрдар Валентина Матвиенкойы номыл. Приднестровьемӕ Абхазы президенттӕм Кайты Светлана Красносельская ӕмӕ Ирма Хашигы номыл. Цӕгат Ирыстоны республикӕимӕ парламенты сӕрдӕрттӕм Кайтӕ Ирина Меняйло ӕмӕ Тускъаты Фатимӕйы номыл. Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн паддзахадон драмон театры ацыд уалдзыгон зӕрдӕйы равгимӕ бӕрӕгбойнон изӕр. Ирыстоны сылгоймӕгтӕн сӕрмагондӕй арфӕ ракодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Паддзахадон театры зал немыцаг уӕд алыхуызон дидинтӕ, мидбылхудт ӕмӕ уалдзыгон зӕрдӕйы равгӕй сылгоймӕгты ӕппӕтадӕмон боны хӕдразмӕ арфӕтӕ кодтой адӕймагады рӕсугъддӕр хайы минӕвӕрттӕн. Ӕстӕм мартъийы бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмбырд сты ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ, амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Официалон хай райдыдта бузныджы ныхӕстӕй паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан зӕрдиаг арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта сылгоймӕгты дунеон бон кӕй у хъармдзинад ӕмӕ сылгоймагӕн кад кӕныны бӕрӕгбон. Во все времена женщина в Осетии была символом мудрости, достоинства и хранительницей семейного очага. Сегодня мы говорим слова признательности всем женщинам, которые своим трудом и заботой делают нашу республику лучше, матерям и бабушкам, женам и дочерям, сестрам и подругам. Вы умеете сочетать в себе доброту и силу, мудрость и решительность. Вы проявляете себя в самых разных сферах – в образовании и здравоохранении, культуре и науке, в государственном управлении и общественной жизни. Ваш труд и преданность делу вызывают у нас глубокое уважение. Гаглойты Алан банысан кодта, республикӕйы фидӕн бирӕ бӕрцӕй баст кӕй у сылгоймӕгтӕ сӕ сывӕллӕттӕн цы хъомылад дӕттынц ӕмӕ хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгты ног фӕлтӕры куыд хъомыл кӕнынц, ууыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг уӕлдай хъарм арфӕтӕ ракодта нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ сӕ райгуырӕн бӕстӕ иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты цы сылгоймӕгтӕ хъахъхъӕдтой, уыдонӕн. Самые сложные, судьбоносные моменты истории женщины Южной Осетии проявляли стойкость и огромную силу духа. Были главной поддержкой для защитников Алании. Мы никогда этого не забудем и всегда будем вам благодарны. Низкий поклон женщинам, которые сегодня вместе со своими боевыми братьями отстаивают право на мирную жизнь в зоне специальной военной операции, кто поддерживает наших воинов в тылу и в семьях. Ваше участие и забота – самая дорогая ценность. Вы придаете нашим бойцам силы и укрепляете дух. Уӕ зонд ӕмӕ фӕразондзинад уын ӕххуыс кӕнынц зындзинӕдты сӕрты ахизынӕн, рӕдау зӕрдӕ ӕмӕ аудындзинад та хъарм кӕнынц уӕ уарзон адӕмы. Ӕгӕрон хайбавӕрд хӕссут нӕ республикӕйы рӕзтмӕ, банысан кодта йӕ раныхасы Президент Гаглойты Алан. Нӕ зынаргъ сылгоймӕгтӕ, уӕззау дугмӕ рӕстӕг уӕ бон дӕр. Зонӕм ӕй тынг дзӕбӕх, зӕрдӕхсайд стут. Бирӕтӕ рыстзӕрдӕ сты абон, ӕнкъардзӕрдӕ. Фӕлӕ бирӕ хатт равдыстат уӕ тых, бирӕ хаттӕй фенын кодтой Ирыстоны сылгоймӕгтӕ, куыд хъӕуы уарзын бинонты, куыд хъӕуы хъомыл кӕнын ирон хъайтарты. Ӕмӕ куыд ирон мад мӕ фыды хъӕбул дӕр, куыд ирон хъӕбулты фыд дӕр, куыд ирон бинонты хистӕр дӕр ӕмӕ куыд нӕ паддзахады президент дӕр. Афтӕ мӕ сӕр уӕ разы къул кӕнын, иу хатт дӕр ма уын арфӕ кӕнын уӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Мидбылхудтӕй уӕ сӕрд рӕсугъдӕй куыд кӕнат, мӕ мах дӕр куыд цин кӕнӕм, ахӕм арфӕ уӕд. Стыр бузныг уын, кӕй нын стут, уый тыххӕй. Сылгоймӕгтӕн стыр лӕвар уыд бӕрӕгбонон концерт. Республикӕйы хуыздӕр ансамблтӕ ӕмӕ артисттӕ бацӕттӕ кодтой хъарм ӕмӕ рӕсугъд номыртӕ. Бӕрӕгбонон мадзал фӕцис, фӕлӕ рӕсугъд зӕрдӕйы равг баззад ӕрбацӕуджыты зӕрдӕ. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнцой бонтӕ, хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъарм мысинӕгтӕ. Гаглойты Алан ӕмкъай Уалыты Иринӕйы номыл арфӕйы фыстӕджытӕ ӕрвыстой Владимир Путин ӕмӕ Михаил Мишустин. Арфӕтӕ ӕмӕ дидинбастытӕ фӕхӕццӕ кодта Уӕрӕсейы хӕсбарджы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахмедов Уӕрӕсейы къухдариуӕгады номӕй арфӕ ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы цардӕмбал Уалыты Иринӕмӕ сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн. Марат Кулахметов сӕрмагондӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путины арфӕ ныхӕстӕ загъта Уалыты Иринӕн. Уважаемая Ирина Шатаевна, поздравляю вас с Международным женским днем. Этот замечательный весенний праздник наполнен самыми добрыми, искренними чувствами любви и нашей благодарности женщинам, которые бережно хранят тепло семейного очага, щедро дарят близким сердечную заботу и внимание, а также играют важную роль в общественно-политической жизни. От всей души, Ирина Шатаевна, желаю вам крепкого здоровья, благополучия. Пусть ваши заветные мечты обязательно сбываются. С уважением, Владимир Владимирович Путин. Спасибо большое. Так, и Владимир Владимирович Путин, я хочу передать вам цветы. Спасибо. Уымӕй дарддӕр ма Мурат Кулахметов Уалыты Иринӕмӕ фӕхӕццӕ кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустины арфӕйы фыстӕг, загъта йын ӕппӕт хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Мурат Кулахметов Уалыты Иринӕйӕн йӕхи номӕй дӕр арфӕ ныхӕстӕ загъта ацы уалдзыгон рӕсугъд бӕрӕгбоны цытӕн. Абхазы Республикӕйы президент Бадра Гунба дӕр раарфӕ кодта Уалыты Иринӕйӕн сылгоймӕгты бӕрӕгбоны цытӕн. Уважаемая Ирина Шутаевна, примите самые искренние поздравления с Международным женским днем 8 марта. Этот светлый весенний праздник неизменно ассоциируется с теплом, добротой и искренней заботой, которые женщины дарят своим близким и всему обществу. Женщины Осетии во все времена славились своей красотой, достоинством и мудростью. И эти качества по праву вызывают глубокое уважение. С уважением, президент Республики Абхазия Бадра Гунба. Арфӕйы фыстӕджытӕ ноджы хуыздӕр ӕвдисынц, нӕ бӕстӕтӕ чи иу кӕны, уыцы хӕларадон бастдзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр та ахӕм хъӕлдзӕг ӕмӕ бинонты чи иу кӕны, ахӕм бӕрӕгбӕттӕ. Уӕлрадон уавӕрты министрады дӕр ацы бонты бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ кодтой сылгоймаг службӕгӕнджытӕн. Уыдон нӕлгоймӕгты мрӕнхъ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, рӕстӕгмӕ ӕмӕ боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортажы уагдонады диспетчер Тамамиты Алина, Багаты Илон ӕмӕ Тедеты Алинӕйы ӕвӕлмӕцгӕ нувыд куысты фӕдыл. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн службӕйы диспетчертӕ сӕ куыстмӕ ӕрывналынц райсом 9 сахатыл ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинады уӕлхъус сты ӕнӕхъӕн суткӕ. Куыст райдауы рациты ӕмӕ телефонты бастдзинад радгӕс караулимӕ басгарынӕй. Ацы сылгоймӕгтӕ сты фыццӕгтӕ, кӕцытӕ сдзуапп кӕнынц 101 кӕнӕ 112 номырӕн. Райсынц фыццаг информаци инцидентты тыххӕй, ӕвӕстиатӕй рахӕссынц уынаффӕтӕ ӕмӕ бынатмӕ арвитынц ӕххуыс. Диспетчер МЧС Мамиева. Здравствуйте. Приняла. Направить силы и средства в село Прист. Цалдӕр секундмӕ ацы сылгоймӕгтӕ диспетчертӕ сбӕрӕг кӕнынц инциденты хуыз, бӕлвырд адрес, цардӕн тӕссагдзинады ӕмвӕзад ӕмӕ тыхст уавӕры бахауӕг адӕмы нымӕц. Бынатмӕ ацӕуӕг экипажтимӕ ӕппынӕдзух бастдзинад даргӕ, уыдон исынц ног информаци ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд ӕмгуыстад кӕнынц тагъд ӕххуысы станцӕ, милици кӕнӕ та газы службӕимӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы сылгоймӕгтӕ равзӕрстой бӕрнондӕр дӕсныйӕдтӕй сӕ иу. Мы все это контролируем, все равно перезваниваем, контролируем всю эту ситуацию. Да. Нам рожурун чад тагъд куысты фӕдыл ошавам, кӕд дӕ куыст нӕ, уӕддӕр кӕсы ма хъӕуы кӕсы кусӕгмӕ скорую дӕр куыстытӕм уырдӕм ожурын бойтонмӕ уыдон уже зонын бойдонч. Афтӕ нӕ вӕййы, рӕгмӕ сарӕзтам. Тыхст уавӕры бахауӕг адӕммӕ цалынмӕ ӕххуыс не рбацӕуа, уӕдмӕ сын диспетчертӕ арӕх бацамонынц, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй сӕ цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕной, кӕнӕ тас ӕмбӕхсӕн бынат кӕм ссарой. Диспетчер должен быть оперативным и стрессоустойчивым. Он должен уметь успокаивать человека при необходимости. Диспетчер должен поддерживать связь на протяжении всей чрезвычайной ситуации до возврата пожарного расчета на место постоянной дислокации. Диспетчеры куыст домы фӕразондзинад ӕмӕ арф зонындзинӕдтӕ, уыдон хъуамӕ зоной тыхст уавӕры бахауӕг адӕммӕ цалынмӕ ӕххуыс цӕуа, уӕдмӕ сӕ рсабыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн рӕстӕг ныддаргъ вӕййы, дзуры Мамиты Алинӕ. Уже чи ражурын байдайд, уымӕ та кӕсын байдайд, уымӕ астӕккӕ хъуамӕ ӕрхӕццӕ уже машина. Ну, уыдон тыхст вӕййын байдайынц, конечно, я их тоже понимаю. Конечно, я их успокаиваю первым долгом. Сразу дӕр арвитын машина, мӕ связыл вӕййын байдайын, мӕ цӕ успокаивать кӕнын байдайын. Уже ӕм фӕсӕуынц, все будет хорошо. Диспетчерты тагъд ӕмӕ раст куыстыл арӕх баст у сӕдӕгай адӕймӕгты цард фервӕзын кӕныны хъуыддаг. Бирӕ азты дӕргъы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ хъӕлӕстӕ систы ныфсы символ. Работаю с самого начала образования МЧС. Наша должность очень необходимая, хотя она не видна, людям она не видна. То есть можно сказать, что мы делаем, да? Мы просто принимаем звонки. Но хочется сказать и донести, что наша работа очень важна, так как именно от наших действий, от действий диспетчера зависит очень многое, вплоть до жизни человека. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕххуысмӕ фӕзынынц цӕрӕгойты фервӕзын кӕныны тыххӕй дӕр. Зӕгъӕм, нӕ горӕты цӕрӕгӕн йӕ папугай раивӕрзт йӕ ахстонӕй ӕмӕ стахт бӕрзонд бӕласмӕ. Уый тыххӕй ӕххуысмӕ бахатыд Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ. Ирвӕзынгӕнӕн операцийы, кӕцыйы архайдта диспетчер дӕр, цыд дыууӕ боны дӕргъы маргъ ӕндӕр ранмӕ кӕй атахт, уый аххосӕй, фӕлӕ ирвӕзынгӕнӕн операци фӕцис дзӕбӕхӕй. Попугай райста мӕ, ну, все обошлось. А самое главное, я хишам нал отвечать кодтам. Ӕви зыдтам, что шара Ленины уынгыл мосдыстӕм, ме афтӕ хӕзаргай фагуырдта. Диспетчерты номырмӕ вӕййы ӕндӕр бадзырдтӕ дӕр, ӕмбӕстӕгты фӕхъӕуы зонады фадыджы бӕлвырд факттӕ базоныны тыххӕй ӕххуыс. Кто-то звонит, я беру трубку, и меня спрашивают: случайно, говорит, вы нам не скажете, на каком уровне над морем находится Чережуар? А я перед этим как раз почему-то вот этим интересовалась. И я сходу ответила на этот вопрос. И хочу вам сказать, что они были в шоке. Диспетчертӕ сӕ сменӕты фӕстӕ атагъд кӕнынц сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕ зӕрдӕтӕ йемыдзаг вӕййынц алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй, уӕлдайдӕр та искӕмӕн куы баххуыс кӕнынц, уӕд. Фӕкусынц ӕстӕм марты дӕр, афтӕмӕй сылгоймӕгты дунеон бӕрӕгбоныл сӕмбӕлынц сӕ куысты уӕлхъус. Пусть все мечты сбываются, и пусть у всех в этот день будет прекрасное весеннее настроение, много-много поводов для радости. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын, алкӕцы сылгоймагӕн дӕр дзӕбӕх ӕнӕниз бӕрӕгбонтӕ сыл сӕуӕд. В Международный женский день я хочу пожелать всей половине прекрасного пола, огромного женского счастья, мира, добра и благополучия. Пусть в ваших сердцах всегда царит любовь и весна. Ацы сылгоймӕгтӕ ӕрвылбон дӕр ирвӕзын кӕнынц зын уавӕры бахауӕг адӕмы цард. Афтӕмӕй сӕ куысты рӕстӕджы ӕвдисынц стыр ӕмзӕрдӕдзинад, сӕ профессийыл ӕнувыддзинад ӕмӕ стрессон уавӕрты эмоционалон фидардзинад. Арфӕ сын кӕнӕм ӕстӕм марты цытӕн, нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы зӕрдӕйы фарн ӕмӕ кӕддӕриддӕр баззайут диссаджы удыгъӕды хицӕуттӕй. Уой хъӕбатыр ӕмӕ фидар, уый та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕ профессийы. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, сӕрмагондӕй информацион рауагъд Афӕлгӕстӕн. Хуссар Иры уӕлрадон уавӕрты фӕдыл министрады техникон фӕразынад ныр бӕрӕг уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ схызтис уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмуагдонадон баныхасы руаджы. Автоцистернӕтӕ, уӕзласӕнтӕ ӕмӕ афтӕ ӕндӕр транспортон фӕрӕзтӕ 33 иуӕгы бӕрц парахат ӕрцыдысты зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйттыл ивгъуыд къуыри. Горӕт Цхинвалы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлбар зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн дӕлхай автопарк фӕхъӕздыгдӕр ӕртӕ ног донласӕн машинӕйӕ. Ацы нырыккон хӕдтулгӕтӕн сӕ бон у 8 тоннӕйы онг дон сисын ӕмӕ ифтонг сты хъомысджын хӕтӕлтӕй, сӕ бон у бӕрзонд рӕттӕм дон тӕрын. Райстам техникӕ, ӕртӕ райстам алцытӕ. Мӕнӕ дун кӕй мидӕг вӕмбой даушы машинӕтӕ, пожартӕм чи Иу та райстам мӕнӕ УАЗик. Афтӕ частӕн йӕхи хабӕртты тыххӕй самай нын чундӕра. Мама бузныг фӕндашы машинӕтӕ нын чи радта, уыдонӕн нӕ къухтӕн фӕрагдӕр кодтой, нӕхи машинӕтӕ цъус ӕфхӕрдгонд сты, азарондгонд сты ма. Ерын нӕ куыстытӕ цъус фенчондӕр уыдысты. Фыццӕгӕм зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гатыгкоты Аслан куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ кӕд раздӕры машинӕтӕ сӕ куыст ӕмбӕлон уагыл кодтой, уӕддӕр уагдоны автопарк сног кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд. Ног машинӕтӕ дӕр ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзтӕй бахъуыды рӕстӕджы эффективонӕй дӕр адӕмы исад фервӕзын кӕнынӕн. Хицӕндзинӕдтӕ ис нӕуджытӕ дӕр сты ма сӕ мидӕгӕй оборудование уыдон дӕр сты нӕуӕгмӕ, нӕуӕг ялхатт дӕр вӕнчон дӕр кусӕнмӕ. Адон хуыйнынц махмӕ электрический прибортӕ. Тъогы ныхмӕ, дис ковриктӕ, самайда тъогмонычча. Исчи хӕсгард, кӕсы хӕсгард тъог нӕ уазы. Ӕхзӕдтӕ дӕр нӕм нӕ уыди. Машинӕтӕ сты гаражы, цӕуынц эксплуатацимӕ раттыны размӕ цалцӕггӕнӕн процедурӕтӕ. Уый фӕстӕ цӕттӕ уыдзысты уӕлвӕткон уавӕрты ӕххуысмӕ. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ нӕ республикӕйы ирвӕзынгӕнӕн техникӕйы фадыджы ахӕм егъау ӕмӕ алывӕрсыг ӕххуыс кӕй нӕ уыд министрады сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Нӕ не спайда кодтам, нӕ уыдис фадат Хуыцауы фӕрсы никӕй бахъуыди, нӕ куысты сӕр нымӕ ма мокӕй дӕр бахъӕд. Дӕлхай ма райста хӕдтулгӕ УАЗ «Патриот». Ног машинӕтӕ райстой Дзау ӕмӕ Знауыры поселочы зынгсивӕрзтыты ныхмӕ тохы дӕлхӕйттӕ. Ӕввахс рӕстӕджы ма сног кӕндзысты Ленингор ӕмӕ Гвайсайы автопарктӕ дӕр. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ техникӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ дих ӕрцӕуа республикӕйы ӕппӕт зынгхуыссынгӕнӕн ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйтты хсӕн. Ӕххуысы фӕлгӕты лӕваргонд ӕрцыд 23 хӕдтулгӕйы. Уыцы нымӕцы зынгхуыссынгӕнӕнтӕ, уӕзласӕнтӕ, рог автомашинӕтӕ ӕмӕ автобустӕ. Ацы ӕххуыс бантыст Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хсӕн ӕмгуыстады бадзырды реализаци кӕныны фӕрцы. Ацы мадзал фыццаджыдӕр фӕбӕрзонддӕр кӕндзӕн хуссарирыстойнаг ирвӕзынгӕнӕн службӕты эффективондзинад. Гаглойты Алан ивгъуыд къуыри йӕхимӕ райста ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнадон организацийы Стыр Ныхасы минӕвӕртты. Уыдонӕй бирӕтӕ Хуссар Ирмӕ фӕуазӕг сты адӕмты иудзинады фӕдыл фембӕлды хайад райсыны сӕраппонд. Биазырты Стеллӕ репортажы бӕстондӕрӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта организацийы стыр нысаниуӕг Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы монон иудзинад, зӕгъгӕ, ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхас кӕй иу кӕны фӕлтӕртӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕны нырыккон дуджы фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнынӕн. Иудзинады темӕ уӕлдай актуалон ӕмӕ ахсджиаг у абон, ӕппӕт дунейы стабилондзинад тӕссаг уавӕры куы ис, уӕд, банысан кодта президент. Тынг ӕхсызгон мын у абон ахӕм форматы, ахӕм къордӕй кӕй ӕмбӕлӕм. Ибон Леонид Харитоновичимӕ фембӕлдыстӕм. Фӕныхӕстӕ кодтам бирӕ фарстатыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон проблемӕтӕ дӕр бирӕ и, уынӕм ӕй, ӕтӕн дунейы цы тӕссаг уый. Зонын ӕй, абон тымбыл фынгыл дӕр хайад исчестут. Тынг ахсджиаг фарста уый дӕр. Уӕрӕсейы президент йӕ указмӕ гӕсгӕ хасиас тынг ахсджиаг хъуыдыйыл бабаста ӕмӕ мах дӕр куыд иу дунейы, куыд иу историйы хицӕуттӕ, куыд иу бон, иу сомбон чи аразы Уӕрӕсейы Федерациимӕ, уыцы республикӕтӕй ӕмӕ уыцы адӕмтӕй сӕ иу, мах дӕр хӕсджын стӕм уыцы хъуыды иумӕ дарддӕр размӕ кӕнӕм. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстон никуы хицӕн кодтам. Махӕн нӕ зӕхх, нӕ райгуырӕн бӕстӕ иу уыдис, уым алы хатт дӕр хъуамӕ уа. Гаглойты Алан сӕрмагондӕй банысан кодта Савлайты Валерийы ӕнтыстытӕн, кӕд бирӕ азты Хъырымы цӕры, уӕддӕр Валери никуы рох кӕны Ирыстон ӕмӕ ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ дарддӕр кӕной. Хъуыды кӕнын тынг дзӕбӕх ӕндӕр аз Валерий Николаевич ӕрцыдис ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстонӕн йӕ хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы хъуыддагыл 16 аз ӕндӕр аз сыххӕст ӕмӕ мадзӕлттӕ нӕм фӕцыдис, уым дӕр немӕ хайад райста, йе мбӕлттимӕ иумӕ уӕддӕр ын бузныг загътам, ӕмӕ ма уын абон дӕр стыр бузныг, ам немӕ кӕй стут ӕмӕ иумӕ кӕй архайӕм, уый тыххӕй. Дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, фарстатӕ ӕмӕ аразинӕгтӕ бирӕ уыдзӕнис, фӕлӕ сыл иумӕ куы архайӕм, уӕд рӕстӕгӕй дӕр цъусдӕр байсдзысты. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицауадӕн дӕр ӕмӕ нӕ адӕмӕн дӕр бирӕ ӕнцондӕр у. Кӕрӕдзи хъуыды рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ куы ӕмбарын байдайӕм ӕмӕ кӕрӕдзимӕ куы фехъусын байдайӕм, уӕд. Савлайты Валерий бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ хъарм ахаст ӕмӕ организацийы архайдмӕ ӕппынӕдзух йӕ хъус кӕй дары, уый тыххӕй. Спасибо большое за прием, за внимание, которое вы нам уделяете. Леонид Харитонович, вам, что вы организовали вот эту нашу встречу. Вот. Сегодня такое мероприятие, связанное с единством нашего народа. Я многие годы, 43 года уже в Крыму, вот, и всегда, ну, всегда мое сердце здесь. Я связан с Осетией. И мы много делаем для того, чтобы вот эти связи крымчан и, да, через Крым тогда еще при Украине было то, что через Осетию мы сохраняли единство наших народов, но, к сожалению, сейчас идет война, и погибают очень много наших ребят. Вот, и хочу пожелать, это наше общее желание, чтобы это скорее закончилось. Аланты ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн организацимӕ йӕ хъусдарды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕхсӕнадон организацийы иудзинад у Ирыстоны размӕцыд. Фембӕлдыстӕм, ныхас кодтам. Бирӕ фарстытӕ ис сегайдӕр, уӕлдайдӕр мӕнӕ абон дунейы чи цӕуы, ӕмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, дунейы бирӕ цыдӕртӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр паддзахад уӕвгӕйӕ, ӕрыгон паддзахад уӕвгӕйӕ, кӕмдӕр гӕнӕн ис мӕ махыл дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕндавын цӕуы стыр фӕзындтытӕ, кӕцытӕ дунейы мидӕг сты. Ӕмӕ сыл хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иумӕ архайын ӕмӕ мӕнӕ цы ӕхсӕнадон организаци мын бӕрны ис абон, Стыр Ныхас, зӕгъгӕ, архайӕм, цӕмӕй хӕусы Стыр Ныхасы ахӕм фарстытӕ ӕвзарӕм, кӕцытӕ хъуамӕ пайда уой адӕмӕн, хъуамӕ уӕм алы хатт дӕр кӕрӕдзийы фарсмӕ, ӕмӕ уыцы уӕвындзинад чи у, уый хъуамӕ размӕ цӕуа. Мах бузныг дзурӕм хицауадӕн, президент рӕстӕг кӕй ссарын байдыдта ӕмӕ кӕй фембӕлӕм ӕмӕ сомбоны фӕдыл цы фарстытӕ ис, уыдон кӕй банысан кӕнын байдам, уый тыххӕй. Гаглойты Алан делегацийы уӕнгтӕн радта паддзахадон хорзӕхтӕ. Савлайты Валерий Гаглойты Аланӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар. Информацион рауагъдо фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Не мбӕстаг зынаргъ сылгоймӕгтӕ, арфӕйаггаг стут канд стӕм марты нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр. Уӕ зӕрдӕйы конд куыд у, уӕ цард уын афтӕ скӕнӕд дунейы сфӕлдисӕг. Сыгъдӕг Мады Майрӕм уӕ лӕудӕд уӕ уарзон адӕмимӕ иумӕ. Хӕрзизӕр!